Zabur Daud wa Injilu ala Isa wa Furqanu ala khairil mala wa suful khalili wal kalimi fi akalamul hakamil alimi wa kullu ma tabi rasulu faqtuhu taslimu wal qamulu imanu nabi yaumin akhiri wajab wa kullu maka nabi minal ajab khatimatun fi zikril bangil wajibi mimma ala mukallafi min wajibi nabiyuna muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fudila abu abdullahi abdul muttalib wa shimun abdul manafi antasib wa ummu aminatu zuriyah arba'atu halimatu sadiyah mauliduhu bimakkatal aminah wafatu bitaibatal madinah atama qablal wahi arba'ina wa umru kajawaja sitina wa sabatun auladu faminhum salasatun minazukuri tumamu qasim wa abdullahi wa taibu wa tahirun bizaini zayul kabu atahu ibrahimu min syariah fa ummu mariyatul kiftiyah wa ghairu ibrahimu min khadijah hum sitatun fakhud bihim walijah wa arba'u minal inasi tuzkaru ridwanul abil jami'iyat karu fatimatun zara'u madu ali warnahul masitani faluhum jari fazainabur wa madarul waya wa umur zamiyat adrodiyah antisini slatin wafatul mustafa khairin nafatan nabi mustafa aisyatun wa hafsatun wa sauda sofiyatun maimunatun wa romlahidun wa zainabun kaza juwairiyah lil mu'minina ummahatum mardiyah hamzatu ammu wa abasun kaza amatu safiyatun batudika qabla hijratin nabiyil isra'il makatil layla likun siyunura wa pada isra'il rajul samatara an-nabiyyu rabbakalama min ghairi kaifi wa jisari wa karon alaihi hamsan pada khamsina farad wa balaghal ummata bil isra'i wa fali khamsatin bilam tirai wa fada sitikun bitasbilahu wa bil uruji sirku wa fa'alahu wa hadihi aqidatun mutasara walil awami salatun muyassara lazimu tilka amanul marjuki bayan tabili sadiqil masduki walhamdulillahi wa sallama ala nabi khairi man qad alama wal ali wa sahbi wa kulli mursyidi wa kulli man bi khairi hadi yaqtadi wa as'alul karima ikhlasal amal wa nafa kulli man biha qaristabar hadiyatuha mizun bihadi jumali tarihu hari hayun wa jumali samaitu akidatul